Hai organisang Saudi Mundial. How ya pergunta ida baik tebot sira. How curioso tebe satu atene. Lori tempu hira mak virus corona bele hela ya telefoni ka superficie sira. La iya certeza, konaba durasa un tempo, a virus causa moras COVID-19, moris ya sasan sira. Mai be, inia karakteristika, hanesa moso virus corona sira selo. E estudo em balão inclui a informação preliminar quando o vírus COVID-19 sugere que o vírus refere pela dura e a fata em casa sangue nessa mesa, cadeira ou da mata, telefone nossa sangue de selo durante horas balão, da pele tolo balão.